Obo wngkha gamsa bai khajak momphol bwchwlwi, hwnkhe momphol bwchwlwi no pai tubuwi hwnkhe twi chomwi hwnkhe khaui tonwi ri rikha gamsa bai, hai kheno kisi khai ma tonwi rio, hwnkhe bono horni hortham hai kheno ma tonwi rinai, hwnkhe ulo se kainai bumuk rok pernai bwla. Hwnkhe obo packet ma paio, hwnkhe packet paikha hwnkhe kwbangma no bwthai thaio, hwnkhe nwng nogo bwchwlwi narwgwi kaimani khe amswk kwbang thaya ta, am bagwi chwng bosor brum brum no pai kaio, hwnkhe oro bo tei kaisa hai kheno tonwi ri rijak, obo bo twi chomjak drop siko, hwnkhe hai khe paper bai khai tonwi rikha. Hello everyone, good morning. Hwnkhe tini bang tisa nang bwskango haino hai video kwtal twi phaikha. Hwnkhe tini hwnkhe to 17 tarik, tini hwnkhe to tam puja, tini hwnkhe Biswakarma puja. Hwnkhe tini hwnkhe Biswakarma puja khlaijaknai chini oro. Hwnkhe chwng bo thuma bwchaui paikha, mwkhang rok sugwi paikha, hwnkhe phungo to tini mai chanai kwrwi jot puja khainani ba. Hwnkhe ang to chaya to tongla, mai to chaya, miya horni chajaknai rok tongkha, hwnkhe omo chanai ta, bohok bukcha to tongya. Hwnkhe ama song se mwtai to rwnai, hwnkhe ang tamo khe tei kheto no ang himwi tongo. Hwnkhe rubber lamnani hwnkhe satung nasingwi tongo, amo se kisa sal bo megla megla wngwi tongmani bagwi, hwnkhe satung nasingwi tongo ta. Hwnkhe kisa kisa nokha kosom kosom wngwi tongo, am bagwi rubber bo tikhlai ragya wngwi tongo. Hwnkhe to norok tini ani o vlog no bahai kheno puila sini paithak rok logi ri nai tongdi, hwnkhe norok ani o vlog nai tongmani bagwi belai belai kheno hambai. Hwnkhe tini salpung norok ani logi tongdi. Tabuk hwnkhe ang tanki o phaikha yakung yak suna bagwi, hwnkhe kheto himwi tongmani wngam se kisa yakung rok motogwi tongkha ba yakung rok suna nangwi tongkha. Hwnkhe satung bo aroni kisa satungo, hwnkhe aroni kisa megla wngmo hai wngwi tongkha phung jora o, hwnkhe rubber bo tikhlaina hinwi tongmani, hwnkhe tikhlaijak ya wngwi tongkha, bwkha bangwi tongkha. Hwnkhe yango hwnkhe ama mwtaini manwi rok jotono tonwi rwphaikha, hwnkhe bo twi twi kuphur huna bagwi. Hwnkhe ani bo room bisingni kam paikha, mwkhang rok hugwi bwkhwnai rok khali paikha, hwnkhe tei nok pharkha. Hwnkhe tei ri rok thepkha ta, hwnkhe tabuk hwnkhe phataro thanai. Hwnkhe nok gandi rogo tamo kam tong obo naigrana. Hwnkhe yango phataro hwnkhe nokhla o hwnkhe bike sugwi tongo ani bwsai. Hwnkhe tini to Biswakarma puja bwla, am bagwi hwnkhe bike rok gari rok no kisa sukha. Hwnkhe gari hwnkhe to miya no sugwi paikha baba. Hwnkhe tini hwnkhe ani logi bike sukha, miya suna kok tongma se miya sugwi maliya, tini phungo sukha ta. Hwnkhe sugwi tongo, hwnkhe borokni machine rokni se tini to puja hwnkhe ba, am bagwi twi rok tukuna nango he diba na. Hwnkhe yango hwnkhe iko oro mwtai tongma jaga o ama bo to dakti ni bwjao hwnkhe ba jotono hugwi paikha, hwnkhe ani khe to kam kwrwi kha tabuk nok gandi habwi chana nwngnani kisa jugal grana, hwnkhe mui songnai ang phungo, hwnkhe ang hwnkhe to mai chaya, mane mai chanai, ang to puja riya bwla, ama song se puja rwna bagwi, hwnkhe dalok dalok miya pai tubujak, hwnkhe amono ang baja khainai, berma kwrwi kheno baja khlai ri risiwano, hwnkhe moso ekdom yoksa khlaino rwnai, hwnkhe tei aboni logi tongo risun. Hwnkhe amswk nongnai berma sara no songwi rwnai, baja se khainai ba, hwnkhe o cooker o hwnkha khe miya horo ang chana songmani niramis, hwnkhe omo tongkhu, hwnkhe muthungwi rwkha, hwnkhe tei ruti bo tongkhu kwbangma no, hwnkhe abono bo kwchak wngwi tongkha ba, hwnkhe muthungwi chanai mui hwnkhe to muthungwi paikha. Hwnkhe tei yang cooker o hwnkhe mai boksai ri rwkha, je mai chana muchungnai chathung, hwnkhe yang mui baja khaina bagwi thok boksakha. Tabuk hwnkhe phungni chana tang chai paiwi hwnkhe twi bottle kaisa lakha, hwnkhe twi nwngkha, hwnkhe tei bithi bwchan nangkho, hwnkhe yang phataro hwnkha khe to puja khlaina bai wngkha suru khlai tongkha ta tabuk, ang khe tabuk phungni songwi khaui chapaiwi tabuk khe to paikrakha, hwnkhe dupuro tei tma bo songwi samajago, mai khe songwi paikha ang tabuk hwn mui hwnkha khe dupuro chana hwnkha khe songna nangsiyano, hwnkhe yang thang. Yang phataro hwnkhe naidi mwtai rwna bagwi oro maichlam rok jotono naharwi paikha, hwnkhe amo khe to kam paikrakha got rok achuk rwna bagwi. Hwnkhe oro hwnkha hwnkhe khum mala tongo tei khum bubar rok tongo, abo hwnkhe rubber machine rogo hwnkhe tei gari rogo twlangjakna bagwi. Hwnkhe oro hwnkhe twk lepaui phranwi rijak, hwnkhe sarigo hwnkhe chwng wngkha mai guriya rok songwi charinai chwng jeta borok nimontron khaimani rokno, hwnkhe yango hwnkhe ama mwtai rwna bagwi jotono ready khaibaikha, tabuk prosad rok ready khai tongo. Tabuk hwnkhe dubur kai tongkha, hwnkhe twisa hwnkha khe chini aro mwtai khulumani phai tongkha, twi rok tukuwi bongno aro bo, borokno aro bo puja khaio, hwnkhe chini aro khulumani phai tongkha, hwnkhe yang hwnkhe naidi yang puja cholwi tongo, hwnkhe teisa bo tongkha, hwnkhe duburni mami songani se wngwi tongkha ang hwnkhe, hwnkhe bongno aro hwnkha khe khichuri songna, khichuri, khichuri chaya bongno aro, hwnkhe chini bike no bo puja rwi paikha, khum mala rok kan rwi sindur rok phulwi paikha. Tabuk hwnkhe sarikni 3:45, hwnkhe diporo bosor chakha, tukukha, mai chakha, thukha, hwnkhe tabuk khai khichuri chana hwnwi yang bo saka o thangwi tongo. Hwnkhe chini oro khe chwng khichuri khaliya taklai, hwnkhe ang songnani kosto wngjaknai, songjakliya ta bachwi songno thangwi tongo khichuri chanani bagwi. Hwnkhe thanglaigwna. Chwng tabuk hwnkhe khichuri chana bagwi nasingwi tongo, totoi songno oro sok paijak khe totoi hwnkhe chwngno khichuri charwna bagwi nahana thangwi tongo nok gantio, hwnkhe yango hwnkhe mama songbo kwnwi chaui tongo, hwnkhe chwngbo chana bagwi nasingwi tonglaio ta, hwnkhe tabuk hwnkhe tei sok paikha khichuri no bahai motom motom khlai hwnkhe chwng tabuk chalainai, hwnkhe chwng hwnkhe to taklai khlaijakliya bwla, hwnkhe ang kisa seleui tongmani bagwi khlaijakliya ta, hwnkhe totoi songno chana ma phaikha. Tabuk hwnkhe sanja jora wngwi tongo, hwnkhe chwng prosad charwna bagwi hwnkhe oro chwng bagwi tonglaikha, hwnkhe chwng nimontron khaimani borok phaiphikha bwla, hwnkhe swkang prosad charwnai, amoni pore hwnkhe mai guriya tongo tei chatang tongo, amo charwnai. Hwnkhe tinini ani video chikonsa se wngwi thangsio, hwnkhe orono ang ani video no pairi risinai, kwtal video tei malailaiyano, bye bye.